Happy birthday, Brian! Ang Tito Brian ng La Familia. Enjoy your day. I miss you and I love you. Regards sa tanan. Happy birthday! Hi, Tito Brian. Happy birthday po. And I miss you po. Happy birthday, Tito Bray. Salamat sa imong kaayo, sa imong kabuutan. I know you are very generous na pagkatao. Salamat sa pagtabang. Abi na ka na sa imong although na kay mga priorities, pero you always willing and to share your especially finances sa ilang mama papa and also sa amo, sa akong mga anak, sa atong mga igsuon, kabalo ko nga you are that very generous. I hope nga daghan pa nga mga blessings moabot sa imo, og I know you also have your plans and imong mga ambitions. I hope God will guide and protect you always. Padayon lang sa imong pagkabuutan nga igsuon, and I love you and I will always pray for your success. This I always pray to God that you will always be in right path, right way in making your own decisions in life. Happy birthday, Tito Brian ng La Familia. Rodrigo. Happy birthday, Kuya Brian! Manghinaot ni nga sa kanunay magamping sa panglawas aron nga unsa man mapadayon ang imong pagpanrabaho, naot nga kamong tanan diha magamping sa kanunay. Kung kami po dire mao po. Happy birthday. Happy birthday! Papa amping, mama amping. Hi, asawa ko, happy birthday. I hope na bigyan pa kautas na more birthdays to come. Then dili na magsapot-sapot kaya lang na pasalamat sa kong nabot ka sa kong life. Once again, happy birthday. I love you.